Aprangsi KARDOM kadukawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tami lapen pinili thota nili nali tumafan wurenga birta silabangso video long nang than pachini pon ikpo lapen details mati klarda kalam nali tum labangso video alosi thekpon long ikpo lapen nali tum jong silabangso YouTube channel long nang komri milang pulte hon pen subscribe igdiat non labangso YouTube channel ta lapen adung head bell arjan thekling hodas tami nali tum berpon igdiat non lapen non details mati klar daga lambang non lang polonang lapen chethan polonang tangte non patiek ben lang polonang lapen chethan polonang SSC GD new vacancies 2023-24 aparman lapen labangso SSC GD labang ke kaduka wete chini po staff selection commission na hin pensi labangso notice bandak release pon iglo kaduka wependa 84,866 vacancy a post upon the notice bang pipon iglo lapenon overview mate da kaddo ka details bang lang polonang la name of the commission ma staff selection commission la lapen da labang so article labang ke SSC GD new vacancy labang so article lo lapen number of post ma 84,866 vacancies andolo ka applying labang ke online lapen age limit da 18.23 Arta abang fumate abang pietum si apply to long ikpola pen qualification dak 10 le percent chok la pen online application start ponji la bangke November 24 2023 pen la pen last date of apply online application la bangke December 28 until last date an pipon iglo la pen la son dak thase dak a date bang lang ponto tunang puto chethan ponto lona a date bangke apply ke chengi puto dak ni lang than pachini pon ikpo 24 November 2023 lapen last date dak 28 December 2023 lapen last date and time for the generation of offline chalan labangke dak announce son pus dak tok pon lang lapen last date and time for making online fee payment lata da date bang fix pon pelang lapen last date of payment through chalan during working hours of bank labang dak pipon pelang lapen schedule of computer basis examination bangke January kalte February 2024 aning kansi dak enpon po lapen ka apply ni a process bangke dak kadu kavita chini lo ka apply tanga tum bangke nilidar non nang than pechini pon edet po lapen vacancy details ma lason hello kadu kavi pen dak penangan vacancies to 80,000 ar lo pen dak thak pon lo lapen CRPF labangso departments long stame 29,283 an lapen BSF along stame 19,987 lapen ITBP along stame 4,142 lapen SSB along stame 8,273 lapen CISF along 19,475 an dak thak pon lo lason thak CAR along stame 3,706 and people no kadu kawe penda 84,866 awring awar sai bangke dak people iglo lapen documents ke nang zi bangke lason lo metric ke pass certificate nang ik pola pen secondary examination certificate lapen age certificate lapen educational qualification certificate nang po domicile certificate mate permanent resident mate PRC stame nang pon ikpo lapen village NCC certificate stame nang ikpo labang ke NCC certificate labang APHUTHAK stame nang itum chini lang pon nili videos semar to ikpo lapen certificate for servicing defense personnel in the prescribed format pen undertaking the specific format for ex servicemen candidate lapen caste certificate as applicable caste certificate stame nang pon ikpo lapen Ason Dr. Sidak Penan certificate nai certificate for district collector district magistrate for the dependent application for victims and mentioned category lapen lason Dr. Sidak ingson soni apos apan bang kapre certificate dag nang tahai lang lason Dr. Si nani tum jong si jogdon exi pulote non pen document samukha ba nani tum ready igbom ta choglo lapen non dag link bang dag active tilang ka active pon jila bangke 24 November 2023 ahot sidak active pon ikpo asin nalitum jogdon example ta amata nili nang litum hanang puiglo document sa mukaba nalitum chetik ikmego laban pinana post do da 84,866 ando labangso post along
nali tum jogdon igon la ke jong se ki jogdon bang karbeng long pen jong se afai do opulati nod mai nod bang kel long igwek po asi defense ana jong se nali tum ninghang polte labangso awareng awarsai nali tum jogdon ni afanle bori dun igon lapen la sono lapini bangkeni la SSC GD labangso a notice ma notification aputhak sinili nali tum phan nang than pachini pon iglo lapen kaprek ason na video nali tum jongsi kilang long verzi lapen berita kardu long verzi aphan putte labangso YouTube channel nali tum subscribing on lapen video aban step important video nali tum dota hai mate nang thai asi video aban penan do nali tum dam pen batayeng silang dam igon lapen check dam igon tangte pini la short information nakiwan pibang nili la ancholo la sipina puthot kaprega video long chitong thuna dume thak me kadu kave karbitis 2.0 YouTube channel long kilang ara do an fans tame nili hen pen kardom to change your